Sini aja aron kang mane klem ang kolo. Ya, nang ni klem lo. Teron tang. Soikom Teron lo alangli non man kangli lo dak. Netum. Singtum dam lo. Ajat tang thokang ke ajat di, lasi nangpu paklang vek han itum aphan. Non abang ke aron atang. Abang ke aron atang mane ni, aron atang. Jo. Dak teng chijor mede ho. Langtha. Oh, neli chijor kado chijor thei lo. Oh, ako yang teng. Jo. Po. Langtha. Ajagat ke lahenlo, view point abang lamsen, lasi. Kadokave itum kevang sida arur so dak, lapen chiri ur. De. Jo. Ya, kolang ko. Chitim atol dak. Jo. Tovar nangjapon abang tot bui lo jo. Kelak lo. Lake, tovar nangjapon abang lo. Tovar pon nangjap lang ni. Jo. Ning so. Kan pon lapen. Hai. Ko-an ke helo. Hello. Jo. Arleng do vekan. Ko-an nelitum kevang helo. Arideng vekan. Lasi langbom ta. Oh. Ajaga langme-o, lapen a view points. Lapen pu lang tala. Non abang ke pu ahem pen dai pu ya lo. Jo. Wrong le, wrong side. Ajagat ke lahenlo. Jo. Langbom tha ante. Hai, lo. Hu su thengpi room lo along le. Dak ong mu dak ya, song room ting dak. Song ting nap na sung tu. Oke, lang pit lo ya. Nang ahem dun lang pu ya lo neta. Jo. Lasi non abang ke dambom lo. Jo, an lapu. Opi hem ipi non ipi nelitum aphan paklang thutha. Nangpu paklang tha, nelitum non ipi lang pon thulang. Doi hop. Nang ahem lo. Nang kong he gunung ni. Mat mo ko sini. Thang de ho, neli ladak. Adim abang pura lo kelang, ne abang ke chethan masi nangnelo and jo. Adim abang langme-o. Next arni ta vangthuji lo. Kaprek along si damthupo. Adim abang langme-o, lapen ahem ta langmesen, lapen hala aphi abang paklanglo, avo sitame lasi choro lo aphi abang ta, lapen langmesen lo, and diplusuk. Lapen lapu pulo kedo side abang ke Diplomuk a-side lo, Karbi Anglong, si choro lo, lapen langmesen ya view point abang la. Jo. Adim abang langmesen. Ini tu wek, lapen non chelang nai aphan chesik bom lang ta, mane ajek lang ong, lang longlo, si non lang dorde lang, lang ram thu lang puya lo. Si tovar abang, jo, puya lo. Jirpi jirpo atum, non abang ke athak kelang alo, lasi non abang ke ahem arlo dam lang puya lo. Nang lang bom ai, jo. Gani mahai lo. Hai, hai. Langmepik. Enjoy. Enjoy pik lo pini abang ke. Non pudun lang puya lo, hem arlo. Si atovar abang ke lapen lo. Jo. Jo. Atovar abang ting hoi. Jo, jo. Oke, anta. Jo, arlong arlo. Lapu abang ke jo. Photo jo thai tema jo. Lapu abang ke nang saro and jo lapu dodla. Jo, dola. Nang lang bom ai. Ado wa. Nangli vlog tame la YouTuber tame. Nanglitum channel kimi lang mate, neli channel hon subscribe tha kanghon pen, Johnny Vlogs lo. Kadokave fans tame channel lo. Dei, kardom. Jo. Non jo. Labang ke arlo lo, and halapu athak abang ke inglong lo. Ladak abang ke ahem arlo lo jo. Halapu angsar abang ke vlogs kasemar lo. Vlog semar po, YouTube khuli pare, YouTube khuli po. YouTube khuli te subscribe pitha. Non abang ke channel amen chini lang he, sitame mo khuli thai, lasi mo subscribe pitha. Kadokave sitame channel lo. Si non abang ke arlong song nangbat lo, jo. Ai tung ke ekdom ajek ke vlogs kasemar lapen ajek abang ke photo i-click dun lo. Photo click le dun dei, photo click kong. Monit dovek ah. Jo. Hi, hi. Enjoy. Pini abang ke. Jo. Tomon vek ya. Tomon tu ke. Vangvek an jo. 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 Halatum abang ke mane ahem arlo kedang pusi chesik dingdang lo. Lasi neta dunlepo, lasi non dam po puya lo. Jo. Arnuk vek, arnuk krung an ahem abang. Jo. Jo. Adim abang karlusung hoi han. Jo. Jo. Lake tovar lo, rasta. Ye rasta. Ya lo ke. Jo. Ke arum lo. Non abang ke ahem kedun pu jalo jo. Ahem jo. Tovar bibik ah, lasi. Ajek tung dam-etlo. Adim ta ting hoi. Jo. Jo. Ajek tum lut bomlo, si non jo. Kevang bom tum ta la. Itum abang itum longlelo ni pini. Ajek tum dam-etlo ke alam abang ke. Jo, jo. Hadak ani the angpik bu. Adim abang ting krui ya. Jo. Konat pen lo ma di tovar ke ho. Ito ta kadung tu. To. Ha? So, party mane lapu nangvang bomlo and non abang ke. Apo ne punu abang non arlu bomlo mane ahem nangdunji pu jalo netum abang ke aphrang vang jo mat inghong ke jalo. Alang abang ke non si kevang lang, dolang anta jo non ajek atum abang ahem dam bomlo lasi. Bom velo. Adim abang kelang mane enjoy vek lasi. Karbi Anglong along ta lason do lasi dolang along aprek ta dos lang lasi. Lam me bigan enjoy veklo pini abang ke.